wa watu watakulandirani pano pa Fox News Malawi 18 tabweratu ni nkhani khuza ndi akolini zamba tikhupa kuti ambiri taitsata bwino nkhani imene kuti pano pati kunena pano akolini zamba atapidwa ali muchitokosi cha polisi ndefunso nkumati kodi amene atapa chifukwa chani nanga mukuti kodi zinakhala bwanji. Okay, makosana tifotokoze nkhani kuti muitsate bwinobwino mmene ikukhalira lero lito pa 3 December 2025 akolini zamba kuti anakonza ulendo wopita kunja kumene kuti ku Geneva mdziko la Switzerland kumeneko akuti amafuna akapange attend graduation ya mwana wawo kumeneko moti achibale onse amadziwa za nkhani imene kuti akolini zamba ndekuti akubola mtambo kupita kunja kukapanga attend graduation ya mwana wawo kumeneko moti mbale wa wina amene watundia Hope Tionge Zamba amene ndi phungu wakudowa South East constituency anazatsimikiza za nkhani imene kuti achemwali ake amapita kunja ndeyowa amakakwera ndege kugwisa ntchito ku bwalo la Kamuzu International Airport chigawo cha kummawa kumeneko nde kumeneko maofficers ogwira ntchito ku nthambi ya immigration anaziwisa akuluakulu aku area 30 kuti kuno akolini zamba akubanduka afuna kupita kunja ndipo tengaso ndi mmene nkhani zimamvekera kunjako amati athawa chanchani koma chilungamo cha nkhani nde kuti ndi chimene chocho akuti amapita ku graduation ya mwana wawo nde kumeneko area 30 itamva inakutumuka pa cruiser ndi madziwa kale polisi imene machitira speed kupita kumeneko ku Kamuzu International Airport kwapeza amene nkuatapa kosoti tiyeni mukafotokozera komweko ndeno nkhani itazungulira inapeza kuti mphepo yapeza achibale monga mene yatipezera tonse nde kumeneko paja iwo ali ndi loya wawo ndi a Sylvester Ayuba James nde anathamangira kumeneko ku area 30 kumene amakakambirana ndi apolisi kuti amve mlandu kumene awatapira amene akolini zamba ndipo tengera ndi mene anafotokozera amene Ayuba James akunena zona kuti apolisi formally sana bwerese mapepala osonyeza kuti milandu imene anapalamula ndiye kuti ndi yotere potengeraso ndi mmene zimakhalira kuti munthu akapalamula mulandu amakhala kuti apolisi amazakhala ndi mapepala a mulandu wako ndiye kuti kamakapita ku khoti amakuuza zoti milandu yako ndi akuti ndeno padakali panopa amene akolini zamba zikumveka kuti awatenga ndi kuti awapitisa ku Lingazi Police Station mu mzinda wa Lilongwe umenewo kwinako ndi kuti akudikira kuti apolisi apange process china chilichonse nkhani zimene awasungira amene akolini zamba komabe funso lina limene limazabwera ndonena kuti kodi anthu amene anali connected mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party kanali ma civil servants kanali connected mwa njira ina yake ku chipani cha MCP anthu amene akwena azipangidwa detained akamafuna kupita kunja kukapanga ma business yawo potsatira kuti utsogoleri unasintha kunabwera ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive Party poyankhatu funso limeneli tikutengeni mbuyo pang'ono masiku angapo apitawo ku parliament pamene anduna azachuma amapereka ndondomeko ya azachuma kumeneko aphungu angapo achipani cha MCP kuphatikizapo Baba Steve Malondera amenenso ndi mkulu wa chinyamata ku chipani chimene cha MCP anazanena kuti anduna azachuma asamangonena kuti achipani cha Malawi Congress Party anaononga ndalama ngatali ndi umboni ndekuti angoamanga anthu amenewo osati azikhala kuthama musayiwalirenso kuti weekend yapitayi chipani cha MCP makamaka achinyamata kumeneko anali ndi zochitika zawo ku headquarters ya MCP ku Lilongwe kumeneko nde pamenepo Baba Steve Malondera anazayankhulaponso nkhani za kumangidwa kwa anthu ndi zimene ankafotokoza kuti akuti kunali ma warrant of arrest ndi zina zotero nde anduna zachuma anazayankha motere kumene ku parliament tati ntone zimene ayankhula anduna amenewa a Joseph Mwanamveka kenako tipite ndi nkhani. Questions made by Lilongwe. Yeah, and also there's Kasina. I 100% agree with you. And I hope, indeed, your colleagues agree with you, because I'm sure as you are speaking, your friends, BP Guguera to BP Guguera. I don't know whether you know what I'm talking about. I'm saying this, I want to agree with you because I'm saying this. Indeed, what you are saying is true. No, members, let's listen. Yeah, I wanted to say that what you are saying is indeed true, because we have lost a lot of money, which you know better. Mega farms, NIF, Green Belt, what's it called? Mike, Loans Board,
And all the records are there. In fact, I expected that you ask a question on the Financial Intelligence Authority, because they have tracked, they have checked movement of funds from account to account in the banks. That's why I've said it will be a pleasure for me to provide that report to this August House, so that you as a chair of public accounts, you need to do the needful and prove to the Malawian that you mean what you are saying today. Thank you very much. Thank you. I therefore chabwino taona pamenepo komanso tamva zimene ayankha anduna zachuma akunena zoti iwo sizonena kuti angamangobwera kumapanga accuse anthu kuti ayamusepi anaononga ndalama. Iwo ali ndi maumboni akuti anakhala ndi nthawi yokwanira bwinobwino ndikuti kuona ndalama amene zimayendera kuchoka ku account number 1 ya dziko la Malawi limenelo, ndikuti ndalama zimenezo zimapita ma ministries kaya kuchani, ndikuti mmene zimayendera kaya ndikuti zimakhala zikutumizidwa mu mabanki a dziko la Malawi kumeneko, ndikuti ndalama zija zimapeza zoti anthu akuzipanga withdraw, ndikuti zonsezo anazipanga track, ndikuti kani ma footage paja munthu kuti akatenge ndalama zake zimakhala zambiri zimene zimapita ma institutions aboma kaya ndikuti nake ngati amapakula kumeneko akuyeneka zoti amapita banki mkati kumapanga ma withdraw ndi zina zotero, kamapanga so forward ma account ena zonsezo akuti anazipanga track ali ndi ma evidence achina chilichonse ndikuti mwina kuphatikizapo ndi ma footage amenewo. Ndi akamanena zoti anthu anononga ndalama ali ndi umboni zimenenso tikazipanga connect ndi detention ya amenewa a Colin Zamba zithoka kuti zikupanga male nkotheka kumene kubomako achipani cha Democratic Progressive Party analangiza anthambi zimene za immigration kuti akuluakulu amene akukayikidwa kuti anapalamula milandu, akuluakulu amenewo akapeza zoti afuna kutuluka kunja ndikuti apangidwe detained ndi chonga choti akafunsidwe mmene ngati zakhalira ndi amenewa a Colin Zamba. Pajatu mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party a Colin Zamba ndikuti anali pa center yotchulidwa pa nkhani zakatangale komanso ziphuphu. Mungakumbukira bwinobwino m'mbuyomo Anthony Bendolo ankachita kulemba pa tsamba la mchezo la Facebook kumafotokozera kuti a Colin Zamba amakhala akuchita zakatangale ndi ziphuphu zosiyanasiyana. Ena mwa ma screenshot amene azimene amayankhula Anthony Bendolo ndi chithunzi chimene mukuchiona chikuyenda pa skini panopo mutha kuchipanga hodi kuti muone bwinobwino zimene amayankhula amene wa Anthony Bendolo. Ndetu paja kunali nkhani zambiri zokhuza ndi ku Nokima potengera kuti anali wapampando wa kampani ya Nokima, ndiye kuti kumene koko akuti kunalinso zakatangale ndi ziphuphu nkhani zake ndi zambiri ambiri sote uzitsata bwino. Komano mwachidule ina mwa milandu imene amenewa a Colin Zamba akuti anapalamula mulamuliro umene wa chipani cha Malawi Congress Party, ndiye kuti mu November chaka cha 2024 ofesi ya Colin Zamba ku Capitol Hill akuti kumafunika kuchitikidwe ma maintenances ama air condition, ndi contractor amene amafuna kupanga maintain zinthu zimenezo anachaja ndalama yokwana 90 million Malawi kwacha. Kuchoka pamenepo a Colin Zamba amene amapitisa pokapanga za ma payments ndi zina zotero anapeza zoti zinthu zimene zija anasintha, anapanga inflate mafiga akuti ifa cha ma devaluation ndi zina zotero akuti figa inafika mpaka na pa 250 million Malawi kwacha, pafupifupi kumathamangira 3 times ndalama imene anachula munthu amene amakagwira ntchito imeneyo. Ndi akuti maintenance ina inakachitika, ndi akuti ndalama zina anakagwiritsanso ntchito kupangira ma air condition ku nyumba kwawo, ku nyumba zimenezi akuti zimamangidwa ku area 43 mu mzinda wa Lilongwe. Kuchoka pamenepo mu chaka cha 2022 alito kampani nake imene nazabwera imene ankati Bridging Foundation, kampani imene inali ya ku Germany imene akuti inabwera ndi contract ya ndalama pafupifupi 6.8 billion US dollars. Ndipo tenga nimene ankanenera kampani imene ankanena zonena kuti akuti akunzika kuti atukule ku dziko la Malawi, ndi kuti kukhala kupangidwa zitukuko zosiyanasiyana kumanga ndikuti masukulu, zipatala, chanchani zambiri, ma projects ambiri analonjeza munthu ameneyo. Ndi amene ali pa center ya zinthu zonsezo kuthamangisa mafairo chanchani anayendera kuti amene a Colin Zamba, komano zinapeza kuti contract imene zinangozizira ndi zimene zimaonesa kuti magayi amene inali njira imodzi yoti atapereko ndalama zikatafuna kumbaliku. Pajato musaiwalire kuti mbuyomu amene a Colin Zamba ndi kuti amapita akapita pa function kumakhala ndi kusopa ma US dollars
mayesedolazi aja ndithu amasowa anthu kuyesa kupita ku banki ozati kulibe ndati kumakapanga struggle kupita kuma black market kuti akapeze madolars amenewa akachite zinthu zofunikira kwambiri, pamene amenewa pozimva kuti andi ndalama zambiri pamene amapeza zoti akugawa ndalama zimenezo, akusupa ndalama zimenezo ndekuti pamaukwati ndizo sezija amakhala kuona, achina chisale amakhala kuona, ndekuti achina mukitho amakhala kuona paja ndekuti anduna ake ndekuti ndi amene wapita mukitho ndekuti amazindikira kuti nthawi ikafika azambwandira makosana amenewa. Chifukwa chake zinthu ngati zimenezi zili zosadabwisa kwenikweni. So zinthu zonsezi kuzipanga male ndekuti center yake ndi amenewa a Colin Zamba komanso a Lazarus Chakwera ndekuti amakhuzidwa pa nkhani zimenezi, chifukwa iwo ngati mtsogoleri amaona zonsezo zimene zimakhala zikuchitika koma panalibe china chiyonse chimene amachita. Ife nkhani yokhuza ndi a Colin Zamba ambiri anakhala kupanga voice yakuti kuti amenewo amene akuyemesedwa ntchito komano a Lazarus Chakwera amakhala chete, zimene zimaoneseratu kuti chilipo china chake chimene chimachitika. Mwinato muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi pamene tikufotokozera kuti a Colin Zamba panopa atrapidwa ali ntchito ponse cha polisi posatira kuti amafuna atuluke azipita kumayiko akunja kukachita zina ndi zina kumeneko. Ngati maganizo alipo tifotokozeni comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewolere kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chimene nkhani zambiri zimachitika ndekuti zitha kupezani mosavuta.